Ça y est. Ouais. Ouais. Marqué 50 à 100. Donc, azul fell-awen, azul akk wid aɣ-d-ismeḥsisen, wid aɣ-d-itabaɛen. Voilà, tura i d-ffɣeɣ di lxedma. Bon, surprise, ufiɣ-d la brocante, juste rrif n uxxam-iw. Dɣa aql-i ffɣeɣ-d, ad nḥewwes akka ciṭuḥ, ad nwali akk arraw n Ɛisa amek ttɛicin, amek xeddmen. Les brocantes, teẓram, kra n win yesɛan kra uḥerwas deg uxxam, uni ad t-iḍegger, ad t-id-yawi ad t-yezzenz à un prix vraiment raisonnable. Au moins, ttprofitin lɣaci, ttemlilin, ttqeṣṣiren, ttetten, voilà, ttaḍsan, ferḥen, ttawin-d arraw-nsen. Surtout ass-agi, c'est le dimanche. Donc, d'ailleurs, le magasin anda xedmeɣ ass-agi, ulac aṭas n lɣaci parce que ziɣ ɣef annect-agi. Donc, agi, la brocante-agi, deg c'est une fête. Tili tmeɣra deg yiḍ-agi diɣen. Qqaren-as la fête du Grand Moulin. D tameɣra n tissirt tameqqrant. Tella yiwet n tessirt dagi d tameqqrant. Le Grand Moulin, teẓḍi irden waqil neɣ acu txeddem. De toute façon, mačči uzemmur. Xeddmen-as tameɣra. Am nekkni tura, par exemple, tissirt n Micli, c'était parmi les anciennes. Tissirt uzemmur i yellan dinna. Anda mazal waqil iɣurafen akk. Ssellat-nni, amek i s-qqaren akk nni. Alufan xeddmen une journée, xeddmen usmekti, parce que d later-nneɣ winna, d nekkni i d-isnulfan même ccɣel-nni anda ẓriɣ. Ur ẓriɣ ara exactement amek i xeddmen si zik Leqbayel, anwa i sen-d-yewwin ccɣel-agi, neɣ d nekkni i t-id-isnulfan. Parce que ẓriɣ belli kan Micli tella une ancienne, même waqil lǧemɛa, s Rebbi, tella un ancien moulin, quoi. Voilà, tissirt taqdimt. Donc, akka i s-qqaren i tmeɣra-agi, qqaren-as tissirt tameqqrant. La fête du Grand Moulin, donc la tameɣra, tissirt tameqqrant. La xeddmen-as tameɣra i tessirt-agi, puisque lejdud-nsen, c'est normal. Akken i wen-d-nniɣ, kul yiwen acu d-yettawi, yettawi-d iḥerwasen, wa yettawi-d iṭabluyen, wa yettawi-d lqecc n warraw-is mecṭuḥen, meqqrit après, ula ɣer lqern ttawin-ten-id, znuzun-ten. Sfaydayen imeɣban nniḍen, wid ur nezmir ara ad d-aɣen. En même temps, c'est des familles, atan mačči d tiḥuna i sɛan neɣ acu, d ayen yellan deg yixxamen-nsen. Ttawin-t-id en famille, ttɣiman, setten, ttqeṣṣiren, am nutni am lǧiran-nsen. Voilà, d tagi umi qqaren la brocante. Alufan d nekkni, asma nesɛa tamurt, ad nxeddem ccɣel-agi. Parce que d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan, mačči d ayen i ixeṣren deg-s, d ayen yelhan. Contraire, alufan ad nettɛanad wid ixeddmen ayen yelhan, wala nettɛanad wid yessefsaden. Ẓram anwa i yessefsaden, am Aɛraben-agi, am tneslemt-agi. Ad twalim anda ḍeggren, plus 62 ar ass-agi, mazal ad ten-ttɛanadem, ad ten-ttabaɛem. Ayma ad tebɛeɣ win akken i yettlin allen, win akken i yifen. Tabaɛeɣ ara win akken ara yeččen, win akken ara ixedmen axeṣṣar deg-i. Voilà, donc aql-aɣ nleḥḥu, abrid, ṭṭfen abrid ameqqran, abrid annect-ilat. Ɣelqen-t, bon, nutni sɛan akk ttawil, ma ad ɣelqeḍ dihin, c'est que yella wansi ad ttɛeddayen ansi nniḍen lɣaci. Akka, ccɣel n ssuq d aya. D win d-ittawin akk ayen sɛan akk d aqdim, ad znuzun-t. Hada, kullec d aqdim. Kullec d aqdim, voilà, d ayen kan xedmeɣ ass-agi, autrement ula d nekkini xeddmeɣ ccɣel-agi, xeddmeɣ la brocante. Mais d ayen, trop tard. Maɛlic, ad s-nɛiwed ass nniḍen. Eh oui. Lɣaci akk ḍsan, lɣaci akk ferḥen. Ulac aqendur, ulac ačamar, ulac aḥeqq Rebbi, ulac. Inɛel ddin Ṛebbi, ulac rien, rien. Teṣṣeḍ ḥaca taḍsa. Les sourires akk, ssuriyen akk. Atan yir tekrest, ad menɛ Ṛebbi lmumen. Icenfiren refden ar igenni, ad s-tiniḍ ad k-id-isusef. Ay, agad Ṛebbi. Wagi, ma llan autant, ma tkebbiren, sɛan lḥeqq ad tkebbren, axaṭer ssawḍen i utkebber. La preuve, ad tcerrgem lebḥer ar ɣur-sen. Votre rêve, le rêve-nwen akk ad d-trewlem syenna. Tneslem tafuḥant i ken-icekkben. Ass-agi, mi d-wwḍen ar Fransa, tebɣam ad tkellxem ugad n tmurt, ad s-teqqarem vive Tebboune. Ama vive Tebboune, ilaq ad tuɣalem. Ruḥet ar din, ama vive Tebboune, ruḥet ar din. Ayɣer ad tkellxem msakit, vous allez soutenir un gouvernement i yerkeḍen ccɛeb. Ur tsetḥim, ur tettneḥcam. Ha? Ruḥet ihi, ma tessutenim, ruḥet. Amek ur tsetḥam ara? Ur tsetḥam ara ad d-teffɣem le 19 mars, kunwi yettɛicin di Fransa ɣef yiman-nwen, acu ken-ixuṣṣen? Lxedma tella, la sécurité tella. Ha? Aql-aken di lḥamu, lgaz yella, trisiti tella, ayefki terwam-t, lmakla, aksum teččam-t. Ad truḥem ad tkellxem, ad tessutunim Tebboune, ad tkellxem msakit ccɛeb-nni yekkaṛbin dinna, ccɛeb-nni yectaqen tacekkart n wewren. Ur tsetḥam ara, les Algériens. Vous n'avez pas honte de soutenir un gouvernement algérien, hein ? Regardez vos frères qui sont en train de crever en Algérie. Hein ? Vous avez oublié ce qu'ils sont en train de faire pour le peuple algérien. Ah, parce que vous êtes en France, c'est ça. Vous voulez soutenir un pays, un gouvernement qui massacre vos frères. Alors là, c'est une honte pour vous, sincèrement. Allez, bon courage. Et voilà. Donc, ad d-nini kan tanemmirt-nwen akk i wigad i ɣ-d-ittwalin, i wigad i ɣ-iḥemmlen. Ɣer juste kan akka, déjà lxedma-agi xedmeɣ-as, agi c'est surprise. Au moins, c'était pas prévu. Voilà, xeẓreɣ les messages-inu, ma ufiɣ belli ass-agi d nekk i ixedmen. Eh oui. Atan, ad terwalem après ar dagi. Ad terwalem ar Fransa. Ad tessutunim le gouvernement algérien, mbeɛd ad ixdem axeṣṣar deg-s. Netta tura ara yettergigi. Ara yettergigi deg wayen ixdem. Ha? Timerɣiwt tesserɣ tamurt, tefka-tt i uxeṣṣar. Anwa yecɛel la musique? Et voilà. Ouais, c'était quoi comme taille ? Eh oui. Ama tennam, ayen yellan yella, ur nezmir ara ad t-neffer. Ayen yelhan yelha, ur nezmir ara ad t-nenker. Kunwi, ula d ayen yellan ilaq ad teffrem, ayen yelhan ilaq ad tnekrem. Ẓer acuɣer. Vous ne vivez pas bien en Algérie. Dans les quatre coins d'Algérie, vous êtes en train de crever. Sauf les militaires-nni-nsen, la police-nni-nsen, ǧadarmiyen-nni-nsen. Nutni llan di le gouvernement i yettɛicin. Ula d widak teẓra belli llan ugad ahat ttɛicin di takerḍa. Imi wen-iniɣ, les cachets ttwaxedmen, les cachets n la drogue ttwaxedmen en Algérie, c'est grave. Vraiment, c'est grave. C'est l'Algérie qui fabrique les cachets i warrac, i les jeunes. Nekkni ad nettakizi Lmerruk, ad nettakizi ayen. Ziɣ d nutni i sɛan laboratoire anda d-ssuffuɣen ddwawi, les cachiwat, bac ad nɣen moralement les jeunes-nneɣ. Mais vraiment, anda ssawḍen? Anda i d-xedmen-asen i yigerdan akk anda leɛben. Ruḥ ad awen-d-nwali ciṭuḥ. Akka ahat ad ken-iɣaḍ lḥal ɣef warraw-nwen. Ur zhin, ur friḥen, ur nnecraḥen. Yerna ad tafeḍ ahat les Algériens ttprofitin. Voilà, la plupart des Algériens d-ttawin arraw-nsen ttprofitin parce que c'est gratuit. Voilà igerdan, xedmen-asen la jungle dihin, leɛben. C'est un plaisir. Voilà. 12 euros, annect-a n rxaḍ n trisiti. Ay, a baba, ruḥ. Ma txedmeḍ appartement-is. Acu-t wagi da? Ahan, sur rail i ileḥḥu. Yelha. Nruḥ tura aytmaten. Ouais. Ata d bittuni ḥemmleɣ nekkini. Nɛerf igi ad qisseɣ yiwet ma lhant. Zemren ad nawi yiwet i tigi. Tagi la chasse, même la chasse am wayen. Wah, ma ḥemmleɣ la chasse, mais ḥemmleɣ ad lḥuɣ daxel umadaɣ, a sidi, bien. Ḥemmleɣ ad, enfin, ttiriɣ akka tiswiɛin, meɛna c'est toujours. Je préfère marcher, lḥuɣ, xlaṣ. Ḥas ttiriɣ ɣef uwtul neɣ ɣef wayen akken kini. Hada ara setten akk di, warraw n Ɛisa ferḥen akk. Wwin-d akk arraw-nsen, d tameɣra. Ata tlawin weḥd-sent. Ulac cwiya wara, ulac lḥiǧab, ur tt-id-taweḍ. Yiwen ur s-d-iqqar zzant, yiwen ur s-d-iqqar rɣant. Incroyable, nekkni amek i teččet lɛeqliya-nni dinna. D yiwen lmul ulac-it akk i ddunit akk. D Ṛebbi Muḥemmed ar Stamul. Ma ẓriɣ akk amek ad s-nsemmi akk. Ttawin akk iqjan-nsen. Ula d iqjan-nsen gentil. Acu n leɛjeb ur k-isettar. Belli la majorité n Leqbayel, ma ya Ṛebbi, aqjun ɣef lǧar-is. Aṭak, aṭak, ečč-it. Jamais ma iṛebba ubeɛḍ aqjun i le sport, neɣ aqjun, ẓer nekkini, i la chasse, neɣ, non, ayen, win yesɛa aqjun, c'est-à-dire, ilaq ad t-isserkuc i lǧar-is. T-id-iqqen ar tewwurt, mačči ad s-iqelli lǧar-is ad yekcem s axxam. Way ma akken ddeɣli nesɛa deg wulawen-nneɣ, akken d lefhama i nettawi. Yerna ad k-yečč ma tu n'es pas vacciné, ad k-yečč ara yiwet n tisegna. Mačči d aqjun-nni ara yawi ad t-id-ivaksini, ala. Anda ferḥen akk warraw n Ɛisa. A zzher akk ddunit. A zzher akk ddunit ɣef yiman-nsen. Ččan, swan, ṛwan, ferḥen. Akk ttawil sɛan. Tama handicap as xedmen ttawil, amek ara yelḥu? Leḥlawat. Toutes sortes leḥlawat, tellement ctaqen iberkanen msakit leḥlawat di tmurt-nsen, anda walan taḥlawat dagi, yeffeɣ leɛqel. Ah, les saucisses dagi n weɣyul, jambon n weɣyul, jambon. Ah. Produits locaux, saucisse aux figues, saucisse sanglier, saucisse poivre, saucisse jambon, voilà, saucisse girolle, saucisse échalote, saucisse taureau, saucisse châtaigne, saucisse noisette. Ah, les saucisses ur taf iman-ik, lardon fumé, bleu Auvergne, provençal. Ah, wata, ačč a Ḥmed aberkan, ah. Cinq saucisses au choix, 10 euros. D afelleq. Ah, wa, ad tesɛeddiḍ snat tqerɛatin n ccerb s wid. Yiwen uṣuṣ, kul aṣuṣis s tqerɛet. C'est un plaisir, ah. Acu ara ternum, ah? Voilà. Ah là là. Oh, salut. Comment vas-tu ? Ça va, monsieur Aberkan ? Ouais, ça va, et toi ? Toujours à son effet ? Hein ? Tu es toujours à son effet ? Non, j'ai arrêté, moi, là-bas. Oui, moi, je te l'ai dit que c'était passager, moi. J'ai arrêté maintenant. Ouais. Voilà. Ouais. Et toi ? Moi, je suis à Lidl. J'ai pas beaucoup d'heures, mais je suis tranquille. T'es avec ASC ? Non, pas ASC, c'est IPS. Hein ? C'est IPS. RPS ? IPS, c'est une boîte de Paris. Ah. Donc, bon, ça va, non, ça va, j'ai pas beaucoup d'heures, je suis tranquille. Bah oui. Je fais les samedis, dimanches, les jeudis, des fois, les vendredis. Et voilà, ça te suffit, hein ? Ah ouais, ça suffit. Faut pas faire plus. Ah, bien, voilà. Bientôt la retraite, donc je serai, ouais, exactement. Ouais. Ouais. T'as raison. Bon, bon, ok. Allez, allez, ciao, à bientôt. Salut. Donc, xedmeɣ yis déjà la sécurité, donc. Ass-agi d tameɣra, ass-agi. Voilà, j'espère que tqeṣṣrem-d akk ciṭuḥ, nḥewwes ciṭuḥ ensemble. D ass-agi zhan akk warrac, zhan akk medden, ferḥen. Ad s-tiniḍ d lɛid-nwen, tmurt. D acu dagi, ulac ccix lǧameɛ, kerzen aqerruy-ik. Ulac aqendur, ulac ačamar, ulac qul hu Allahu, ulac akk tmesxir-nni. Ttamnen s wayen xeddmen, s wayen i ttesnulfuyen, s wayen, fehmeḍ? Kul, kul awal akkin nesɛa Leqran. Ha, lɛaci kesben lɛeqliya-nni, l'invention, ur qqaren nesɛa Leqran. Acu kan tesnulfam yis. Eh oui. Neɣ Rebbi ma lhant tigi. Agdud yenɣan iman-is. Agdud yenɣan iman-is s ufus-is. Wallah. Ad tebɛet wid i ken-iḥemmlen, wid i ken-yifen, mačči d wid i ken-ikerhen ad tebɛem. Wamma ayen kerh-iken. Attan tamemt ḍaɛ dagi. Ana d iɛawzen, les manches lemsḥa, les manches à balai. Ah. 3 euros. i 12. Pour encourager wigad ara ixedmen. Ad ken-ǧǧeɣ kan akkagi di lehna d lxir. S wacu tura ad ken-ǧǧeɣ akkagi, ilaq ad wen-d-sekneɣ lḥaǧa. Lḥaǧa igerrzen akkagi, ulamma kullec igerrez. Agi, lḥaǧa lɛali da. Muqel tiwwura-nsen, amek gant tiwwura-nsen. D tamecṭuḥt. Kuni, mačči d aportail n wuzzal, 3 sur 3, ur t-yettaɣ ara. Ha-t-a tiwwura xeddmen. D tamecṭuḥt, tzemreḍ ad tezgereḍ fell-as. Ha-ten ṭṭwiqan-nsen, kullec d ddjaj. Ha-ten les rideaux, s umi xeddmen les rideaux nutni, ḥaca i wayen kesben akka, la, ma yesɛa leslaḥ neɣ acu, ad iɣleq fell-as. Ewa. Ha-ten di portail-nsen. Wacu ad twaliḍ ar daxel? Wallah, ad d-iniɣ, ma cukkeɣ akk ad tessaweḍ lɛeqliya-agi, plus en plus dégradé. Ad twaliɣ anda la faille anda tella, mi kunwi tugim ad tt-twalim. Ad tɛeggeḍ, ad tberriḥeɣ, ad qqareɣ lislam, lislam-agi ad wen-d-yawi ḥaca lhemm, tugim ad tamnem. Ẓer ma s lxuf la theddrem neɣ amek. Eh oui. Mazal da cṭaḥ daxel parking. Hadi, ha ken-ǧǧeɣ ihi. Voilà, ha ken-ǧǧeɣ akk s les blanches de poule-agi tettwalim akka. Ha ken-ǧǧeɣ s les blancs. Hada. Yaxi ur d-mmugrem ara, teččam ara aqendur. La, mutaḥ lǧiba, pour l'instant. Ur d-kcim ara kan ar ɣur-neɣ, déjà c'est bon. Anda akka zedɣeɣ nekkini, d ṛṛeḥma, d ṛṛeḥma n ṣṣeḥ. Lǧennet n ṣṣeḥ tagi. Voilà, donc, wen-d-iniɣ tanemmirt, ɛudda ḥunu fell-awen. Ata tameṭṭut ad teznuzu lqecc n warraw-is, meqqarit dayen, tejmeɛ-iten, ass-a teznuzu-ten. U idrimen-nni, je suis sûr et certain, warraw-is ma ten-tefk. Eh oui, d tilawin. Pardon. Allez, tanemmirt a ḥudda ḥunu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen.